Kangpi reporter aphansi pudamlo, reporter pulote angtonlo, press media aphanlo. Alangli reporter aphan ingcham a-reporter lo lake pusi nelitum aphan nangkepu do. Neli hala screenshot nangtum aphan paklangpo. Lasi lapuson inut EM pulotangte nelitum reporter aphan alangli ingcham pu nelitum aphan nangkepu nangji ke lake a-right ave. Alangli inut kaporhi do-o abangphu lo, lapen kethek ke-o abangphu lo, labangso apotsi alangli EM manlo. Lapen alangli rat aphan kepangri abangphu lo. Pote rat aphan ning kepangsam nangji alamsi alangli ningje nangji. Nonke rat atum aphan nonke nelitum reporter atum aphan jongsi ingcham pu jongsi nangpudet pulote rat aso atum aphan ke alangli ansi langplot asonsi theklongpo. Neli reporter lo pule neli kachepathe-o lapu aphan alam kali. Sitame alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abangke, labangke nelitum chokche, alangli labangso alam kaningje ke, neli Karbi Anglong News along non bortoman amat ke neli hadaksi pherangke klembomlo. Lasi patuve apor dak Duarbagori along hadak inut Rover Ronghang aphan Golaghat district along